สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับนี่คือถามทันทีโดยเพจถามอีกกับผมอีกบรรพตคณาเพิ่มสุขนะครับวันนี้ครับชวนอาจารย์แอนดรูสต็อตส์นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ในอดีตเป็นนักวิเคราะห์มายาวนานถึง20 ปีนะครับแล้วก็ผมเองก็ได้มีโอกาสเรียนกับคุณแอนดรูมานานอยู่พอสมควรนะครับย้อนกลับไปนู่นฮะตั้งแต่ในช่วงประมาณ10 กว่าปีที่ผ่านมานะครับตั้งแต่สมัยที่อยู่ BBA ธรรมศาสตร์ก็รู้สึกชื่นชอบนะครับโดยส่วนตัวก็ชื่นชอบอาจารย์แอนดรูอยู่แล้วนะครับอาจารย์แอนดรูก็ให้ความกรุณานะครับวันนี้ก็มาร่วมพูดคุยกันด้วยนะครับคนไหนที่เข้ามานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับหัวข้อหลักๆวันนี้ที่เราจะร่วมพูดคุยกันก็จะเป็นในเรื่องของการทำ valuation นะครับโดยเฉพาะในช่วงเวลาแบบนี้นะช่วงเวลาที่มันเจอเรื่องของโควิดอะไรต่างๆเนี่ยมันปวดหัวมากนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจก็พังนะ listed company อะไรต่างๆนะ performance นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับได้รับผลกระทบแน่นอนในมุมของการทำ valuation มันจะเปลี่ยนแปลงไปในมุมไหนบ้างนะครับก็จะมาพูดคุยกับคุณแอนดรูสต็อตส์นะครับ Hi hello Nice to see you. Yeah very nice to see you too how are you I'm good trying to maneuver through this time and right. make sure that we thrive right. through it after the COVID-19 exactly we gotta first thing we gotta survive and then second right. we gotta thrive exactly. That's my challenge right. to everybody here. How do we come out of this thing better? right นะฮะเดี๋ยวในระหว่างที่เราพูดคุยกันผมก็จะมีแปลแบบกระชับนะครับคนไหนที่พอฟังภาษาอังกฤษรู้เรื่องนะครับแล้วอยากจะพูดคุยกับคุณแอนดรูก็พิมพ์เข้ามาได้คนไหนที่บอกว่าเฮ้ยช่วยให้แปลให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเดี๋ยวผมก็จะจัดให้เหมือนกันแล้วก็พิมพ์เป็นภาษาไทยก็ได้ถ้าหากว่ามีคำถามอะไรเนี่ยนะครับก็พิมพ์เข้ามาแล้วเดี๋ยวผมจะถามให้นะครับเมื่อกี้อาจารย์แอนดรูบอกนะครับว่าช่วงโควิด-19 แบบนี้เนี่ยอย่างแรกที่เราต้องทำเลยเอาตัวเองให้รอดนะครับให้ survive ให้รอดจากวิกฤตรอบนี้ไปได้แล้วหลังจากนี้เราต้อง thrive นะฮะเราต้องรุ่งโรจน์นะครับไม่ว่าจะเป็นในมุมไหนก็ตามทั้งเรื่องการลงทุนแล้วก็การใช้ชีวิตของเราด้วยนะครับโอเค a lot of people are here คุณนราธิปบอกว่ายอดเยี่ยมนะครับคุณภารุณชัยบอกว่าสวัสดีครับนะคุณสุขสันต์สวัสดีครับสวัสดียามค่ำคืนนะฮะหลายท่านยังไม่หลับไม่นอนกันน่ายินดีมากเรามาเติมความรู้กันในช่วงเวลาแบบนี้นะครับ so do you see that the COVID-19 affect the performance of the listed companies like in what way in what aspect Well, I mean every company is going to be facing either massive reduction in earnings or losses everybody so it is across the board that's the first thing right and I think that particularly when we look at the US I think a lot of people are underestimating the extent of the pain I think that is a major thing that as we start to see the results come out more and more that this is not something you can't turn off the economy and then just turn it back on right is it like the most crisis that ever happened in your life that you seen definitely in my career let's say I'm just almost at 30 years this is definitely the worst I've seen and you've been working for 30 years 30 years yeah wow that's a lot yeah and remember I also have my coffee business Coffee Works and right we're exactly. a factory with 100 people and our customers are mainly coffee shops and hotels so you can imagine revenues down 80-90% so that when I say we got to survive first that's what I feel that right in terms of the business in terms of the daily life and stuff right นะครับคุณแอนดรูบอกว่าคุณแอนดรูเองเนี่ยทำงานมา30 กว่าปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไอ้วิกฤตรอบนี้เนี่ยวิกฤตโควิด-19 เนี่ยมันหนักหน่วงมากที่สุดในชีวิตของอาจารย์แอนดรูเลยนะครับและสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าทางด้านของบริษัทต่างๆโดยเฉพาะอเมริกาเนี่ยโดนแน่ๆนะครับในเรื่องของ performance ผลประกอบการต่างๆนี่ไม่ต้องสืบเลยนะครับโดนชัวร์ๆแถมน่าจะโดนหนักกว่าที่คาดการเอาไว้ด้วยนะครับคือตอนนี้เนี่ยหลายคนบอกว่าเฮ้ย Q1 เนี่ยมันน่าจะโอเคนะแต่ Q2 นี่สิอันนี้น่าจะเป็นของจริงอยู่เหมือนกันนะครับ so do you think that the Q2 would be the bottom of the effect that we see right now I think that it probably is going to be the bottom but it isn't going to recover from there it's going to take time because we have a sentiment that people you have a whole generation that can be affected by this
right and when people see their livelihoods fall like they see it right now, they're not going to come back spending. And that is the without remember when we talk about economics and we talk about business, it starts with the consumer. Factories expand because of consumer demand, not the other way around. So without consumer demand, we have a difficult situation. ครับ Companies aren't going to grow their revenue. right เมื่อกี้ผมถามไปนะครับว่าไอ้ Q2 เนี่ยมันน่าจะเป็นจุดต่ำสุดแล้วหรือยังนะครับคือในมุมหนึ่งมันก็อาจจะใช่นะแต่ว่าเราต้องติดตามกันด้วยโดยเฉพาะทางฝั่งของ consumer นะครับหรือว่าผู้บริโภคอย่างพวกเราเอาง่ายๆอย่างตอนนี้เราใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับในช่วงก่อนที่เกิดโควิดนะครับส่วนใหญ่ก็น้อยลงถูกไหมครับเพราะอาจจะติดมาตรการล็อกดาวน์อะไรต่างๆด้วยอันนั้นคือส่วนหนึ่งหรือว่ารายได้มันก็อาจจะหายไปนะครับและอย่างที่ก่อนหน้านี้อาจารย์แอนดรูก็บอกไปนะครับว่าจริงๆอาจารย์แอนดรูเนี่ยไม่ได้ทำเฉพาะในเรื่องของตัวพวกในวงการตลาดหุ้นเท่านั้นนะครับแต่จริงๆแล้วก็ทำพวก Coffee Works ด้วยนะครับก็เป็นเหมือนกับเป็นร้านกาแฟนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับก็ส่งให้กับทางด้านของโรงแรมร้านอาหารอะไรต่างๆเพราะฉะนั้น feel the pain นะครับคือรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดอยู่เหมือนกันนะครับคนไหนที่มีคำถามนะครับอะไรก็พิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับตอนนี้เริ่มที่จะเข้ามากันแล้วนะฮะคุณณัฐเดชบอกว่า great job นะฮะ great job มากๆนะครับคุณอนิตาบอกว่า glad that คุณ Andrew came to share his view tonight Thank you. right thank you นะครับคุณฟ้าบอกว่า cheer you on ค่ะ Andrew นะฮะเนี่ยโอ้แฟนคลับเยอะจริงๆคุณอาจารย์แอนดรูเนี่ยพูดภาษาไทยได้ you can talk in Thai right ได้แต่ไม่เก่งเท่าไหร่นะฮะพูดภาษาอังกฤษเก่งกว่า that's better I mean you can talk like in Thai actually I can but I think your Thai is so much better than mine hopefully I mean I'm Thai but sure. You just taught me the word about thrive is that รุ่งโรจน์ yeah รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ stuff like that รุ่งโรจน์Yeah wow that's a good oneนะโอเคนะครับขออนุญาตดูหน่อยนะครับคุณฟ้าบอกว่า couldn't agree more the customer will gonna change their shopping behavior right in what way in what way did you see I mean the problem is first of all you're depleting the savings of a lot of people across the world you're depleting the savings and so all of a sudden confidence falls and the second thing is that when you have so many people out of work, they are afraid that they're not going to have a job or that they could lose their job. So the bargaining power of the workers across the world is being crushed. And that basically means that they are going to be under threat. I mean, I think the one biggest problem I have with this whole shutdown is that the people like you, like me, many others that can work from their homes, fine. Right. But what about all the other people? And they a lot of them cannot work. Yeah, from home. Right. And it's happening around the world, right? Not only in Thailand. Yeah, correct. And you know, I mean, Thailand, in some ways, Thailand just doesn't have the luxury of being able to have the government just pay people. You know, America has that belief that they have enough money that they can pay people to stay home. But, right. You know, Thailand has to go back to work. They can print all of the money, like, unlimited amount right. of the money. So if Thai government said, we're going to just support everybody at home for 6 months or something like that, they would have to issue bonds, not only to the Thai people, but probably US dollar bonds. And, that would just put more and more pressure on the baht currency. And so, it's just very hard. And this is where it is an uneven impact. For emerging markets, it's very different. Developed markets have the power of their currencies. ครับอันนี้เดี๋ยวสั้นๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าเรื่องกันแล้วนะฮะแล้วเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยาวมากๆนะครับสิ่งที่คุณอาจารย์แอนดรูพยายามที่จะอธิบายพวกเราเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือว่าไอ้วิกฤตรอบนี้ที่บอกว่ามันหนักจริงๆเนี่ยเพราะว่ามันกระทบกับในเรื่องของเงินฝากเงินออมของประชาชนคนไทยนะครับคือถ้าโอเคถ้าเป็นอย่างพวกเราที่เรานั่งฟังไลฟ์กันอยู่นะครับหรือแม้กระทั่งอาจารย์แอนดรูแล้วก็ผมเนี่ยเราสามารถ work from home ได้นะครับด้วยหน้าที่การงานอะไรต่างๆนะฮะเราออนไลน์ได้นะครับแต่ว่าคนจำนวนมากเยอะมากนะครับไม่ใช่เฉพาะในบ้านเราแต่ว่าเกิดขึ้นทั่วทั้งโลกเนี่ยนะครับ
หลายคนแทบจะไม่มีงานทำณเวลานี้นะครับซึ่งจริงๆก็ต้องเอาใจช่วยแหละนะครับแต่ว่าถ้าเป็นในมุมของเศรษฐกิจตรงนี้เนี่ยมันก็ยากลำบากเหมือนกันอย่างถ้าเป็นอเมริกาเขาก็สามารถพิมพ์เงินออกมาได้แบบไม่อั้นเลยใช่ไหมครับเพื่อที่จะจ่ายให้เราอยู่บ้าน stay home หยุดเชื้อเพื่อชาติอะไรก็แล้วแต่บ้านเราเนี่ยมันก็คงจะลำบากเหมือนกันเนาะถ้าหากว่าเราจะไป issue bond ระดมทุนผ่านพวกพันธบัตรอะไรต่างๆออกมาเยอะๆเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เหมือนกันก็ไปกระทบกับเรื่องของค่าเงินเรียนต่างๆนะครับเอาคนไหนที่มีคำถามพิมพ์เข้ามาเลยนะครับโอเค let's ask about the valuation okay so how would you value the companies differently from the others from the, the period before the COVID-19 So the first thing is that we're in a period where earnings are collapsing or going to be negative. Right. So the most common measure of valuation is PE, but PE doesn't really work in this type of situation. Another alternative is to use the price to book. But I think that because the price to book is a more stable measure, but I think the price to book doesn't reflect the new reality for many of these companies. So you asked me this question earlier yesterday, at the end of yesterday, and I spent today writing about it for you. And so I've come up with my way. Thank you. Yes. I've come up with my way of explaining how I think we could value these companies. โอเคนะครับอันนี้แค่อินโทรช่วงแรกนะครับคือเมื่อวานนี้เราคุยกันเล็กน้อยนะครับว่าสำหรับในช่วงนี้ที่มันเจอปัญหาโควิด -19 แล้วทำให้เรื่องของไอ้ตัวผลประกอบการเนี่ยพังคือต้องใช้คำว่าพังเลยนะครับหลายบริษัทแน่นอนย่อมมีโอกาสที่จะขาดทุนเพราะฉะนั้น PE ที่เราใช้กันเยอะๆใช้กันบ่อยๆมันก็คงจะใช้ไม่ได้มันก็เลยมีคำถามว่าถ้างั้นไปใช้ P to book value ได้ไหมล่ะมันก็มีเวของมันเหมือนกันแต่ว่าอาจารย์ดูบอกว่าถ้าใช้ P to book value เนี่ยจริงๆมันก็อาจจะไม่ได้สะท้อนภาพความเป็นจริงของ listed company หรือว่าบริษัทจดทะเบียนมากเท่าไหร่นะครับซึ่งอาจารย์ดูทำกันบ้านครับทำกันบ้านเยอะมากเขียนลงไปในบล็อกด้วยนะครับซึ่งคนไหนที่อยากจะไปอ่านเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถเข้าไปที่บล็อกของอาจารย์ดูได้นะครับ so yeah give me that so the way that I looked at it is I looked in the past like Warren Buffett or the Schiller PE they look at a 10-year average of earnings now I've actually made a file for your viewers that they can download on my site but what I've done is made it so that you can choose 5 years 10 years or 3 years but the point is we want to try to establish what was the earnings pre-COVID so this is step number one that we have and the reason why we take an average is because it's possible that earnings are volatile and we want to kind of get an average to understand what is the earnings power of this company pre-COVID. So that's step number one. Average for like 5 years or 10 years. Yeah, I'm looking at 5 years, but in the file I made it so that anybody could go 10 years or they could go 3 years, but I'm going to talk about 5 years. For each company in Thailand? Each company in the set 50. โอเคโอ้โหสุดยอดมากครับทุกท่านนะฮะอันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเนี่ยฮะคุณอเล็กซานเดอร์เนี่ยพิมพ์เข้ามาแล้วนะครับบอกว่าถ้าอยากจะดาวน์โหลดไฟล์นะที่อาจารย์แอนดูบอกเมื่อกี้ท่านใจดีมากนะครับท่านทำการบ้านให้กับพวกเรานะฮะคือสเต็ปที่1คุณต้องรู้ก่อนนะว่าไอ้ก่อนที่มันจะเกิดโควิด -19 เนี่ยบริษัทที่ท่านสนใจอยู่เนี่ยนะครับผลประกอบการของเขาเป็นยังไงนะซึ่งอาจารย์ดูทำกันบ้านมาย้อนหลังไปเลยนะครับจะกดเป็น3ปีก็ได้จะ5ปีก็ได้เป็น10ปีอันนี้ก็ได้เหมือนกันย้อนหลังไปเลยแล้วดู average นะครับหรือว่าตัวค่าเฉลี่ยนะฮะว่าผลประกอบการก่อนช่วงนี้เนี่ยมันเป็นอย่างไรกันบ้างเพื่อที่จะนำไปสู่ข้อที่2นะครับซึ่งทุกท่านครับเนี่ยเข้าไปดูได้นะฮะคุณอเล็กซานเดอร์ฝากไฟล์ไว้แล้วนะครับบอกว่า download the file here นะฮะเดี๋ยวพินไว้ให้นะครับเป็นตัวข้างล่างอันแรกนะครับตัวคอมเมนต์นะฮะซึ่งทุกท่านเองก็สามารถดาวน์โหลดแล้วก็ไปดูได้แต่ว่าหุ้นที่เอามาให้เนี่ยเป็นเซ็ต50นะเซ็ต50นะครับไอตัวเล็กตัวน้อยเดี๋ยวว่ากันนะครับ so you're gonna do the rest of the listed companies in Thailand or only set 50 I'm only gonna do those if your followers want it โอเคใครอยากให้อาจารย์แนนดูทำตัวอื่นนอกเหนือจากเซฟ50บอกมานะครับแต่โอเคอันนี้เราแซวกันเล่นๆนะครับจริงๆเซฟ50ผมว่าก็มากเพียงพอแล้วแหละโอเคso that was the first thing yeah that's the first one so let's just say that we have the earnings we have the earnings trend and now we've taken an average to say okay this was the earnings power of the company let's just say it's 10 baht
Now, what we're going to ask the question is, right now we know that in this year, the earnings is collapsing. So no sense in using that. So the question is, after this gap year of loss, what is going the earnings power going to be permanently? It's going to be damaged in some cases a lot. In other cases, take CPO or 7-Eleven as an example. Maybe there's no damage. But take a hotel company like Mint. Maybe we've got significant damage. Or some of the companies may get zero revenue of this year. It's possible. It's possible. But the point of this research, the point of this process is I don't care about this year. I don't care about this year. So you think it's just like a one time off? There's this dog that lives down at my house. And every night when I go by him, he's running around in circles chasing his tail. Trying to say, what's the earnings going to be this quarter, that. Right. Market's already adjusted. And, it's adjusted now. So the one thing I really want to understand from a long-term valuation perspective, because you asked me from a value, how to value, look at the damage to the long-term earnings of the companies. And that's what this file allows you to do. Wow. Awesome นะครับขั้นแรกคือต้องดูก่อนว่าค่าเฉลี่ยผลประกอบการก่อนที่เกิดโควิดเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับซึ่งสามารถดาวน์โหลดที่ไฟล์ได้ขั้นที่2คุณต้องทำความเข้าใจก่อนนะว่าปีนี้เนี่ยมันจะเป็นปีที่เกิดขึ้นครั้งเดียวนะครับเพราะว่าเมื่อกี้อาจารย์แอนดูเปรียบเทียบกับสุนัขนะครับที่อยู่แถวๆบ้านนะฮะบอกว่าที่มันจะชอบวิ่งแบบวนไปวนมานะครับแล้วก็พยายามจะกัดหางตัวเองแล้วก็ถามคือถ้าเปรียบเทียบกับพวกเรานะครับคือเราก็มักจะถามว่าปีนี้ผลประกอบการจะเป็นยังไงนะครับหุ้นจะราคาอะไรเท่าไหร่เราถามซ้ำๆแต่ว่าอาจารย์ดูบอกว่าปีนี้เนี่ยต้องคิดว่ามันเป็นเหมือนกับ one time off นะครับมันเหมือนกับว่ามันเกิดขึ้นครั้งเดียวแต่สิ่งที่เรากำลังมองหาคือแนวทางในการประเมินมูลค่าหุ้นในระยะยาวอันนี้เป็นคีย์เวิร์ดที่สำคัญมากๆ so what's next what would be the third process it's a little bit like a bridge that goes over a cliff. Right. We're going to come down. And so now the first thing that I've done is I've taken this information and I've tried to calculate for people that download this file, what is the market saying is the damage to EPS? The market, you mean like the consensus or? In other words, what does the price say? Oh, the market price. The market price. What is the market price telling us? So for instance, take IVL as an example. Okay, that's a hard one. Based upon this calculation, the market is saying 70% damage to the EPS. For future EPS, right? So the market price went down 70%. Is that what you mean? It's a combination of a couple different factors. Now, one of the key things is that we have to think about what's the PE going to be at that time, right? So there's many different factors that go in. I'm trying to simplify it. By taking an average PE over also 5 years, we can try to, use a PE that's a little bit more normalized. Now, there still is the issue that, maybe the whole PEs are just way too high, in the future. Someone's painting your wall. I noticed. That's great. Right. Well, it happens. It's at night, time off. Exactly. It's just boom. There you go. Okay. So we just change it. Yeah, we're not living in a virtual. We're not living in a virtual world. It's real. Yeah, it's real now. Yeah. Okay. So some other companies I was looking at, like Mint as an example, the market price based upon holding these different factors at this point, the market price is telling us that there's 50% damage to long-term EPS. Okay. If we look at the other way around, we see some companies like Advance where it's saying only 7% damage. Right. And so, we can see on both sides what that expectation of damage is. So this is the next part. We talked about, understanding the prior EPS, trying to understand the future damage. Now we're trying to calculate what is the market telling us is the future damage to earnings. โอเคนะครับอันนี้
เริ่มลงลึกมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับสิ่งที่อาจารย์แอนดรูพยายามจะอธิบายคือว่าโอเคเอาละตอนเนี้ยเราควรจะต้องเข้าไปดูที่ราคาตลาดของหุ้นแต่ละตัวหรือว่าตัวที่เราสนใจด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเมื่อกี้ยกตัวอย่างมีหลายตัวนะมีทั้ง IVL นะครับมี Mint นะครับแล้วก็จะมีทางด้านของ Advance นะครับเพื่อเป็นการวิเคราะห์ดูนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมิสเตอร์มาร์เก็ตนะครับในตลาดเนี่ยเขามองอย่างไรว่าหุ้นตัวนั้นๆหรือว่าบริษัทนั้นๆเนี่ยถูก damage นะครับหรือว่าถูกแรงกระแทกมากแค่ไหนอย่างไรนะครับมันก็จะเป็นเรื่องของ expectation ความคาดการณ์นั่นแหละครับสิ่งที่เราจะเข้ามาดูอีกมุมหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของตัว average ค่า PE ด้วยนะครับคือต้องดูกันแบบเป็นค่าเฉลี่ยกันยาวๆนะครับแล้วก็เข้ามาวิเคราะห์นะครับถึงตัวเลขคาดการณ์ในอนาคตต่างๆด้วยนะครับเดี๋ยวจะค่อยๆไล่ไปทีละสเต็ปนะครับ So the next thing is that let's say that you have this Excel file and you look at it and you say, I don't believe that IVL is so damaged. Right? I said minus 70%. It's too much. If you believe that, then I put a section in this file, just a column that's in gray, where you can enter in how much damage you think. 30%? So I just imagine myself. Well, that's the hard part, right? I mean, yeah, that's a hard one. Each person watching this video is focused in on a small number of companies that they're really, owning and focused on. And let's just say that somebody's very close to IVL and they decide that it's going to be down only 40%, not 70% damage to EPS. They can key that in and then they can see what the price should be. And they can see, what the value of that company is based upon an EPS that's not damaged by 70%, but damaged maybe by 30. Right. So, and then you multiply by the average PE? Correct. Yep. Okay. For the last 5 years? Yep. Okay. I got it. สิ่งที่อาจารย์แอนดรูทำในไฟล์นี้นะครับซึ่งเดี๋ยวไปดาวน์โหลดได้นะครับมันจะมีบางคอลัมน์จริงๆผมยังไม่ได้เห็นนะครับแต่ว่าอาจารย์แอนดรูอธิบายละเอียดนะครับคือคอลัมน์หนึ่งก็คือตัว market price หรือว่าราคาตลาดที่มันร่วงลงมามันก็พอที่จะ imply ได้ว่าอย่างนี้ก็แปลว่าตลาดเขาคาดการณ์ว่า EPS หรือว่าผลประกอบการมีโอกาสที่จะร่วงลงไปเท่านี้เปอร์เซ็นต์สิเช่น IVL เป็นต้นนะครับที่บอกว่ามันร่วงลงมา 70% แสดงว่าตลาดหรือว่านักลงทุนส่วนใหญ่ก็มองว่าอย่างเงี้ยอนาคตน่าจะส่งผลเสียหรือว่าได้รับผลกระทบจากโควิด -19 เนี่ยประมาณสัก 70% นะครับแต่แน่นอนสถานการณ์จริงไอ้ตัวราคาที่มันร่วงลงมามันอาจจะร่วงลงมามากจนเกินไปอาจารย์แอนดรูก็เลยชวนคิดนะครับว่าเฮ้ยเป็นไปได้ไหมว่าจริงๆไอ้สิ่งที่มันควรจะได้รับแรงกระแทกเนี่ยอาจจะแค่ 40% ก็ได้อาจจะแค่ 30% ก็ได้ซึ่งมันจะมีคอลัมน์นึงใส่เข้าไปได้ครับใส่เข้าไปได้ว่าติดลบ 30% ติดลบ 40% เสร็จปั๊บอีกคอลัมน์นึงมันก็จะคูณกับตัวเลข PE ที่เป็นค่าเฉลี่ยแล้วก็จะออกมาให้เราเห็นexpected target price stuff like that นะครับก็จะเป็นเหมือนกับราคาเป้าหมายที่เราคาดการเอาไว้นั่นเองนะครับ so did you have any suggestions that we could evaluate the market price that should be well, like how much damage that the stock market the listed companies would affect from the COVID-19 my feeling overall after doing this study and looking at everything is that we're probably talking about 20% damage overall to EPS. So let's just call this is our gap year, like the gap between two cliffs. It collapsed, but then we're going to come back, but that cliff's going to be down when we get to the other side. It's going to be down by probably 20%. Right. But some of the companies might not be able to, get back to the normal or the pre-COVID period, right? I think it's just talking with my business partner in my coffee business. Where our revenue is today is where we were 8 years ago. We got knocked back 8 years. And if our plan as of right now, basically it'll be 3 years before we get back to where we are today. Now, obviously we can work hard to try to get back faster and harder, but that's how serious it is. That's how serious it is. Now, the other thing I would say is that a lot of banks are being hit very hard. And having covered banks, in the beginning of my career, I understand the banks very well. And I can say that I think there's a lot of risk there. There's a lot of risk in banks. And in fact, I covered banks for my first 10 years as an analyst. And then all of my strategies, we do not buy banks.
now It's been for the last 10 years that we Really? don't buy banks. Yes. Could you please give us some examples of the risk that you are seeing right now or have been seeing in the last 10 years? Well, okay, so let's just talk about banks in general. Banks have become more and more of an arm of the government. They're for instituting government policy, and they have much, much more government regulation. Okay. So the constraints on the bank are very strong. It's hard for any one bank to break away, which brings us to the second issue, which is banks are commodity business. The minute a bank comes out with a new product, the other banks copy it very quickly. Everywhere. Everywhere. Oh. Wow. Haven't thought of that. Yep. So credit card, gold, platinum, this, that, boom, it's copied within, 3 to 6 months. Exactly. So the second reason is that it's a commodity business. The third reason is that because it's commodity business, and because it's so heavily regulated, you cannot expect entrepreneurship to happen in a bank. The likelihood that any one bank will break away and go up 10 times compared to another bank, very unlikely. And so that's the third reason. The fourth reason is that banks are the economy. So by investing in banks, they are a market play. There's nothing wrong with owning some banks. Many times in the past when I was younger, I would have a client in New York. He liked the Thai market. So he said, I'm buying 3 Thai banks. That's it. He didn't buy anything else. And that was how he got his market exposure, because they are exposed completely to the domestic economy. Now, there's one last reason why we don't invest in banks, and that is that the price performance of the banking sector is not going to outperform significantly for the reasons I've just explained. Number one. But the most important part is that because the banks are like the market, they move as the market. So the diversification benefit of that sector is minimum. There's nothing. I wouldn't mind if it was a low return, but the movement of the banks was different from the movement of the market, but that's not the case. It moves with the market. So from a return and a risk perspective, banks add almost nothing to a typical long equity portfolio. Wow. อันนี้เป็นมุมมองที่ผมว่านักวิเคราะห์หลายท่านอาจจะยังไม่เคยพูดถึงกลุ่มแบงก์อันนี้คือเริ่มมาคุยกลุ่มแบงก์กลุ่มธนาคารก่อนนะครับอาจารย์ดู cover คือเมื่อก่อนเนี่ยเป็นนักวิเคราะห์นะครับตั้งแต่30กว่าปีที่แล้วนะครับแล้วก็อยู่ในเมืองไทยเนี่ยก็เป็น MD เลยนะครับใหญ่โตมากนะฮะแล้วก็ในช่วง10ปีแรกของการทำงานเนี่ยดูหุ้นกลุ่มแบงก์โดยเฉพาะเพราะฉะนั้นเข้าใจทะลุโป่งเลยเหตุผลที่อาจารย์ดูบอกว่ากลุ่มแบงก์เนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยน่าสนใจและจริงๆมันไม่น่าสนใจมาตลอดในช่วง10ปีที่ผ่านมาแล้วตอนนี้ก็ยังไม่น่าสนใจนะฮะเหตุผลข้อที่1เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับทางกลุ่มของธนาคารเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยก็ทำตามนโยบายของทางฝั่งของภาครัฐซึ่งจริงเราก็เห็นอยู่แล้วใช่ไหมครับเวลาออกแพ็คเกจอะไรต่างๆก็จะล้อๆกันไปนะครับสินเชื่อดอกเบี้ยเท่านั้นเท่านี้อะไรว่ากันไปเนี่ยมันก็ต้องทำตามนโยบายของทางภาครัฐในขณะที่อีกด้านหนึ่งยังต้องไปทำตามกฎหมายหรือว่ากฎทางฝั่งของแบงก์ชาติหรือทางภาครัฐอะไรที่ออกมาควบคุมโอเคเอาล่ะมันก็เป็นเรื่องของความโปร่งใสเรื่องของการบริหารจัดการอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าถ้าเป็นในมุมของนักลงทุนเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่เพราะว่าเหมือนพอจะทำอะไรปั๊บมันก็ติดกฎนั่นติดอันนี้อันนั้นอะไรอย่างเงี้ยถูกตรวจสอบอะไรเป็นต้นนะครับอย่างที่3อันนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันอาจารย์ดูใช้คำว่ากลุ่ม banks are commodities นะครับมันคือสินค้าโภคภัณฑ์เฮ้ยผมก็ถามว่าทำไมมันเป็นสินค้าโภคภัณฑ์แบงก์มันคือแบงก์เนี่ยอาจารย์ดูอธิบายเมื่อกี้นะครับบอกว่าอ้าวลองคิดดูสิถ้าสมมติว่ากลุ่มแบงก์เนี่ยเขาจะออกผลิตภัณฑ์อะไรออกมาสักอย่างหนึ่งเช่นสินเชื่อพอออกมาเปี้ยงแบงก์ A ออกมาเปี้ยงปั๊บอีกไม่เกิน3เดือน6เดือนแบงก์ B ทำตามแล้วใช่ไหมจริงๆเราก็จะเห็นแบบนี้หรือโปรโมชั่นเจ้าหนึ่งออกมาปั๊บอีกแป๊บหนึ่งอีกเจ้าหนึ่งก็ออกมาสวนละนะครับมันก็เลยถูกมองนะครับว่าเปรียบเสมือนกับ commodity หรือว่าสินค้าโภคภัณฑ์นั่นแหละคือสินค้ามันแทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะฮะทีนี้มันก็จะมีมุมมองหนึ่งก็คือการมองหรือว่าการลงทุนในกลุ่มแบงก์เนี่ย
เท่ากับการลงทุนในตลาดนะครับความหมายก็คือว่าคือสมมุติว่าเมื่อกี้อาจารย์ดูยกตัวอย่างลูกค้าที่อยู่น่าจะนิวยอร์กนะครับคือบอกว่าเขาสนใจที่อยากจะลงทุนนะครับในกลุ่มธนาคารเขาซื้อแค่3แบงค์3แห่งมันเท่ากับว่าเขาซื้อทั้งตลาดอยู่แล้วนะครับเพราะว่าจริงๆกลุ่มนี้เนี่ยมันก็จะ move ไปพร้อมๆกับตลาดเพราะฉะนั้นในมุมของนักลงทุนที่อยากจะ outperform เนี่ยโอ้โหแย่นะแล้วยิ่งตอนนี้เนี่ยราคามันก็แทบจะไม่ไปไหนเพราะมันสะท้อนไอ้ความเสี่ยง 3-4 ข้อที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะครับ but the price to book value of the banking sector is pretty low right like you know even lower than the subprime crisis at the moment at that time so do you think that would be the reason to invest it in? Okay, so now let's talk about banks today. That, first of all, that's not convincing. It just because it's cheap doesn't overpower the four arguments that I just made for me, right? So my mother always said, just because it's cheap doesn't mean you have to buy it. Wow นะเมื่อกี้ผมถามว่าเฮ้ยแต่ถ้าดู valuation เนี่ยมันต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากเลยนะกลุ่มแบงค์เนี่ยอาจารย์ดูอ้างคำพูดของคุณแม่ซึ่งจริงอันนี้ต้องให้เกียรติอาจารย์ดูด้วยนะครับเพราะว่าอาจารย์ดูเองเนี่ยก็ได้เลี้ยงดูคุณแม่เป็นอย่างดีมากๆเลยนะครับเมื่อก่อนคุณแม่ก็อยู่ที่อเมริกาตอนนี้คุณแม่มาอยู่กับอาจารย์ดูด้วยนะครับแล้วก็เลี้ยงดูดีมากโอเคอันนั้นคนละเรื่องนะครับแค่อยากจะชมเฉยๆนะทีนี้คุณแม่ของอาจารย์ดูเนี่ยก็บอกนะครับบอกว่าเฮ้ยสินค้าราคาถูกมันไม่จำเป็นที่เราจะต้องเข้าไปซื้อนะอันนี้กลายเป็นประโยคทองที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับโอเค Okay, so now let's look at banks. Okay. Right. The first thing, go back to the 2008 crisis you mentioned. That wasn't a crisis in Thailand. In the US. Correct. So if you're looking at the Thai banks today versus then, it's a different situation. This is a crisis in Thailand. Only in Thailand or? No. I mean, this crisis has hit Thailand. The 2008 crisis hit America. We like to call it the global financial crisis, but truthfully, it was the American mortgage crisis. Right นะครับคืออาจารย์ดูบอกว่าอ้างคำพูดผมนะครับที่เมื่อกี้ผมไปเปรียบเทียบกับช่วงซับไพรม์เนาะนะฮะแต่ว่าอาจารย์ดูก็มีข้อโต้แย้งเหมือนกันว่าเฮ้ยจริงๆเปรียบเทียบกันไม่ได้แบบตรงๆหรอกนะฮะเพราะว่าปี2008นะมันเป็นวิกฤตที่เกิดขึ้นในอเมริกาทางด้านของแบงก์ในบ้านเราจริงๆแทบจะไม่ได้โดนผลกระทบเลยนะอันนี้คือปีนู้นนะครับปี2008นะแต่รอบนี้สิเนี่ยเราโดนกันไปเต็มๆเลยนะครับ so now I just ask everybody in the audience if the bank was previously receiving 100 in interest payments from companies, from individuals, how much do you think that they're receiving now? 50? Yeah. So can you imagine 50% of your revenue, a cut of 50%? Now, how do banks get their money? Through deposits. Yep. How much are they paying for deposits? 1 or 2%. Even, yeah, let's just say 1% probably. First of all, have they reduced that 1 down to 0.5? In a lot of cases, the banks haven't reduced, right? So they are facing the same cost of funds with almost a 50% reduction in their revenue. How can they survive that? Whoa. And how do they survive? The Bank of Thailand has told them, just like in every country around the world, you must stay open. You must provide service. In this case, you know that the Bank of Thailand is supporting the banks in one way or another right now because the banks are under a lot of pressure. Right. And we just saw there was a bank in Africa that I was just looking at that just cut the dividend and announced a dividend cut. And I was talking with some of my friends in Africa. I have actually a lot of students now from Africa, Kenya, Nigeria. And but basically they were talking about this. And I said, you know, it's usually a sign of a central bank intervention when the bank cuts their dividend. Now, sometimes the banks just cut their dividend naturally. But if the Bank of Thailand is going to inject any money into a bank, you know, they're going to make sure that they're not paying that money out as dividend. So the point is that
we're not going to hear about a bank, injections of money and support to the banks because nobody wants that to come out in the public because it's scary. Now, I don't think any banks are going to fail in Thailand, but I do scary think that in terms of the liquidity. Yeah, that the banks don't have the liquidity. Okay. Because their liquidity comes from the income that they're bringing in. Right. The rest of their, remember that a bank's loans, they can't call in their loans now. Mm-hmm. The assets of a bank are loans, and they can't just go to their customers and go, you need to give us money back. In fact, the Bank of Thailand probably wants them to lend money to companies as much as they can. So the banks are under pressure to lend out money, but they're not collecting much. So just to look at it today, I think the banks are under a lot of pressure. I don't think any bank is going to go bankrupt, but I do think that they're under a lot of pressure, and the Bank of Thailand must be providing some sort of support. But I don't have any evidence of that. It's just my feeling from what I've seen. Right. Is it happening in the US as well? Absolutely. Absolutely. And this is the type of thing that they do not talk about until after it happens. Right. But Warren Buffett, he owns a lot of banks in his portfolio. Yeah, I think that as of right now, well, he used to own a lot of airlines. Okay. He doesn't anymore. So right. things can out. change. Things can change. Right. But I think that, when you look at banks, I think there's just a lot of risk there. So I'm not looking at banks. And I would say if you are holding banks, I just don't see a lot of upside in doing that. And I don't see a lot of upside in trying to bet on the banks being cheap right now, even though they have come down quite a bit. But that doesn't mean you couldn't make money trading the banks. And I'm sure plenty of your listeners, enjoy, playing the short-term movements. Right. นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวแปลตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะยาวไปนะฮะคือในมุมมองของอาจารย์แอนดรูเนี่ยก็มองนะครับว่าอย่างกลุ่มแบงค์เนี่ยตอนนี้เนี่ยคือฝั่งรายได้มันหายไปนะครับเมื่อกี้ก็ลองทายกันเล่นๆนะครับว่ารายได้ของเขาเช่นการปล่อยกู้อะไรต่างๆเนี่ยนะครับค่าฟรีต่างๆรวมๆกันแล้วเนี่ยมันลดลงมาพอสมควร Let's say นะครับว่าลดลงมาประมาณสักครึ่งนึงแต่ทางฝั่งของต้นทุนของทางฝั่งของแบงค์เนี่ยมันแทบจะไม่ลดเลยถูกไหมฮะสมมุติเงินฝาก 1% นะครับเขาก็จ่ายประมาณนี้แหละนะครับก็ไม่ได้ลดลงมาสักครึ่งนึงหรือยังไงนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของพวกแหล่งเงินทุนของทางฝั่งของแบงค์อะไรมันพอๆกันนะแต่ทางฝั่งของรายได้มันหายไปเยอะมากสักครึ่งนึงงั้นลองจินตนาการดูว่าความสามารถในการแข่งขันของกลุ่มแบงค์มันจะลดน้อยถอยลงไปมากแค่ไหนถึงแม้ว่าเอาล่ะโควิด -19 ปัญหาในรอบนี้วิกฤตในรอบนี้ทางของแบงค์ชาติเองเนี่ยเขาจะซัพพอร์ตอยู่นะอาจจะแอบมีการพูดคุยอะไรกันว่ากันไปนะครับแต่ในท้ายที่สุดก็คงจะไม่ออกมาในพับลิกนะครับเพราะว่าคือถ้าสมมติออกมาเปล่าประกาศเลยว่าเฮ้ยเนี่ยมีการอัดเงินเข้าอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่างๆเนี่ยนะครับผลร้ายมันก็อาจจะตามมาเพราะเป็นการส่งสัญญาณในทางอ้อมว่าเฮ้ยอย่างนี้แสดงว่ากลุ่มแบงค์เนี่ยมีปัญหาสภาพคล่องแล้วหรือเปล่านั่นก็เลยเป็นเหตุผลนะครับว่าทำให้ในมุมของการลงทุนในกลุ่มนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ได้ดูสดใสมากสักเท่าไหร่นะครับในมุมของการลงทุนนะแต่ถ้าในมุมของการเทรดดิ้งซื้อขายบ้างระยะสั้นมันก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าโอเคเอาล่ะก็แล้วแต่มุมมองนะครับว่าจะลงทุนในรูปแบบไหนอย่างไรเมื่อกี้ก็เลยมีถามแบบแซวเล่นๆนะฮะว่าคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์เองเนี่ยเขายังถือหุ้นกลุ่มแบงก์เยอะอยู่เลยนะฮะอาจารย์แอนดูก็เลยบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณปู่นะท่านก็ยังถือกลุ่มสายการบินอยู่เลยนะครับแต่ตอนนี้ไม่ถือแล้วนะเพราะฉะนั้นหลายสิ่งหลายอย่างมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้อยู่เหมือนกันสำหรับมุมมองของการลงทุนนะครับเพียงแต่ว่าอันนี้เราก็เอาแฟกต์กันมาคุยกันนะครับว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงในมุมไหนบ้างโอเค is that it for the banking sector? I don't have much more to say there. All right. So let's go on the steps, right? So we got the 3 steps. Yep. Of how to value the listed companies during the crisis. Yep. Do you have another step or that's it? That's it for that. I think anybody, just to remind everybody that if you go to the link in the comments, you'll be able to see what I'm doing, and I explain it in the blog post. The point is that if you have any questions or you think it can be improved, let me know. Okay. Let's go through the comments from the audience. Yeah. โอเคนะฮะคุณวิจิตรบอกว่าเป็นไปได้หรือเปล่าครับคนรอเหตุการณ์นี้อยู่ทั้งโลกแต่ว่าคาดการณ์ต่อไปไม่ได้นะครับอันนี้ได้หมายถึงโควิด -19 เหรอฮะแต่คาดการณ์ต่อไม่ได้คือไม่แน่ใจว่าเป็นแค่คอมเมนต์หรือว่าคำถามหรือเปล่านะครับ
โอเคถ้ายังไงเดี๋ยวพิมพ์เข้ามาเพิ่มหน่อยนะครับคือความหมายเนี่ยน่าจะหมายความว่าเข้ามาคอมเมนต์เฉยๆเนาะนะครับคุณเปรมบอกว่า could you please share your view on the current stock market situation should we invest now or wait for some pullback because it hit the bottom like 969 right and then it went up like 30% until now so do you think that is a good timing to invest from your view I would say that the thing I'm waiting for is for the US to truly fall. I think that from the current market from the current price? level. Yeah. I mean, the US market is up versus a year ago. It's like almost the same or up a little bit from a year ago. The US market has not adjusted to the fall in profitability of US companies and the risks that are going on. So I would wait for the US to fall. Thailand will fall then, but Thailand probably won't fall as much because we've already fallen. Therefore, if somebody's from a kind of a trading mind, I would wait. But if somebody says, I have a 10, 20-year time horizon, then, there's nothing wrong with starting to, get in now. So. จบสำหรับคำถามนี้นะฮะคือคำถามของคุณเปรมนะครับก็บอกว่าเนี่ยคุณมองสถานการณ์นะครับในตลาดหุ้นยังไงนะครับคุณแอนดูบอกว่าให้จับตามองดูที่ตลาดอเมริกาด้วยนะครับเพราะว่าตั้งแต่ในช่วงปีที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้นะขึ้นมาพอสมควรเลยนะครับยังไม่ค่อยลงสักเท่าไหร่ถึงแม้ว่าอาจจะมีบางจังหวะแหละที่พี่ทรัมป์เนี่ยออกมานู่นนี่นั่นราคาก็อาจจะมีร่วงลงไปบ้างแต่สุดท้ายถ้าดูในภาพรวมเนี่ยยังถือว่าขึ้นมาพอสมควรเลยนะครับทีนี้อาจารย์ดูก็บอกว่าถ้าอเมริการ่วงลงนะครับตลาดในบ้านเราก็อาจจะได้รับเซนติเมนต์คล้ายๆกันแต่ว่าอัตราการที่มันจะร่วงลงมาเนี่ยก็คงไม่เท่าหรอกเพราะว่าบ้านเรามันลงมาแล้วลงมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับคือร่วงมาเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นมุมมองนะครับเพราะฉะนั้นคือถ้ามองว่าเป็นลักษณะของการเทรดดิ้งซื้อมาขายไปซื้อแบบซื้อขายเนี่ยอันนี้ยังพอทำได้นะครับเพียงแต่ว่าก็ยังไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่แนะนำให้รอก่อนเนาะนะครับแต่ถ้าเป็นมุมมองการลงทุนระยะยาวคือ 10-20 ปีอันนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นจังหวะในการลงทุนของท่านก็ได้นะครับโอเคคุณโอมบอกว่า Hi Andrew how many cup of coffee that you drink today 5 really that's too much No, it's that's perfect. Why you're active you got to get at least a 4 to get the anti-cancer benefits so that, really is that that's true? Some research showed me that so okay but you tell them I drink espresso so it's me less too. caffeine espresso has less caffeine okay and of course only coffee works that's right นะคุณโอมแซวครับแซวอาจารย์แอนดูบอกว่าวันนี้เนี่ยดื่มกาแฟไปแล้วกี่แก้วอาจารย์แอนดูเลยบอกเหมือนแซวนะครับบอกว่า5แก้วนะครับซึ่งมีรีเสิร์ชบอกด้วยนะว่าดื่ม4แก้วเนี่ยดีต่อสุขภาพนะป้องกันโรคมะเร็งอะไรต่างๆนะครับแล้วก็แอบขายของนิดๆ Coffee Works นะครับถ้าจะซื้อ Coffee Works นะฮะอ๋อ okay are you standing now yes really yes I have a standing desk oh yeah I've seen it at your home whoa yes that's surprise yeah keep moving okay and I keep in mind I've been up since 4 a.m. so that was when I had the first cup of coffee before I went out to exercise when did you sleep I went to sleep at 9 last night and then I woke up at 4 okay so it's 10:30 now okay let's keep going นะครับอาจารย์แอนดูยืนนะผมนั่งนะฮะผมนั่งบนเก้าอี้อาจารย์แอนดูยืนและยังแอคทีฟมากๆเลยปกติตื่น 4:00 แล้วก็จะดื่มกาแฟแก้วแรกของวันนะครับโอ้สุดยอดมากนะฮะผมว่าเดี๋ยวครั้งต่อๆไปต้องชวนคุยไลฟ์สไตล์ของอาจารย์แอนดูด้วยนะครับนี่สุขภาพยังแข็งแรงอยู่เลยนะครับคุณเซฟบอกว่าอยากถามมุมมองของคุณแอนดูนะครับว่าตลาดหุ้นไทยมีโอกาสต่ำกว่า 1,000 จุดอีกรอบไหมนะครับthere is a question from Kun Saif. He asked about your view towards the Thai stock market, whether is going to go down below 1,000 points once again. I would say that the Thai stock market has, if we forget about the U.S., the Thai stock market is pretty close to have adjusted for the damage of the shutdown.
So I would say that it is getting pretty close to the bottom. So, you know, I would say that that's my feeling. I wouldn't say that I wouldn't get into the time market right now because we do a portfolio through Phenomena, and with that portfolio, we're about 30% fixed income, 30% gold, and we've been that way for a while. So it's not yet time to reallocate to equity, particularly that's looking at global equity, and I'm only 5% weighted in the US right now. So I would just say that I wouldn't have a problem waiting, but again, some people like trading. I'm less inclined to trade. ครับผมเมื่อกี้นะฮะมีคุณโอมนะครับถามขออภัยนะครับคุณเซฟถามว่ามีโอกาสต่ำกว่า 1,000 จุดอีกรอบหรือเปล่านะครับคืออาจารย์ดูก็พยายามจะอธิบายนะคือสำหรับระดับของดัชนีตลาดหุ้นไทยที่มันร่วงลงมาเนี่ยมันก็น่าจะรับรู้ข่าวร้ายๆที่มันเข้ามาบ้างแล้วนะครับแต่อาจารย์ดูเวลาที่ท่านลงทุนเนี่ยท่านไม่ได้ลงทุนเฉพาะหุ้นไทยอย่างเดียวนะครับก็จะมีการจัดพอร์ตจัดสรรปันพอร์ตอะไรต่างๆนะครับซึ่งก็ทำกับอีกเจ้านึงนะครับแล้วกับฟีโนเมนานะครับสามารถพูดได้นะฮะแล้วก็ส่วนหนึ่งมีการแบ่งพอร์ต 30% ลงทุนในตราสารหนี้ 30% ลงทุนในทองคำนะฮะแล้วก็ 5% ลงทุนในตลาดหุ้นอเมริกานะครับซึ่งก็เป็นพอร์ตอย่างนี้เนี่ยมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาในการปรับพอร์ตนะครับที่จะเข้ามาลงทุนในตลาดในบ้านเราอันนี้เป็นใน valuation ในโมเดลของอาจารย์แอนดรูนะครับผมโอเคคุณโอมนะครับคุณโอมน่าจะแค่คอมเมนต์มาเฉยๆนะครับในเรื่องของการทำ valuation ว่ามันมีความสำคัญมากๆนะครับผมที่จะช่วยทำให้เรานั้นสามารถถือหุ้นต่อได้นะครับในช่วงเวลาที่ตลาดนั้นแพนิคนะครับคุณโอม mentioned about the valuation is very important for us to hold when the market is panicking. Do you agree? Well, I think that I was thinking about like if you wanted to be a basketball player, right? And you were looking at the things that make a person a successful basketball player, you would say they're tall, they're strong, they're fast. Right. So if you said, I want to be a good basketball player, and then you said, what I'm going to do is try to make myself taller. That would be the one variable. Yeah, it's the one variable, very difficult. It's like you're focused on the wrong variable. For a majority of people who are investing in the stock market, their time horizon is more like 20 or 30 years. Think about yourself. You want to make sure you have wealth at the end of, your working years. So when you're 50, 60, whatever that year is, you have wealth to live on. Right. And so in the big scheme of things, by focusing on what's happening in the market today and this year even, it's a little bit irrelevant. It's like trying to get taller, but to get richer, you've got to have exposure in the market for a long time. So I just want to focus people more on the long term, much longer term than most people think. Right. โอ้โหนี่เป็นแนวความคิดที่เยี่ยมยอดมากนะครับคืออาจารย์ดูพยายามจะอธิบายให้พวกเราฟังนะครับว่าสมมุติว่าเราเป็นนักบาสเกตบอลนะครับก็จะมีคนถามว่าเฮ้ยการที่เราจะเป็นนักบาสเกตบอลที่ดีได้หรือว่าที่เก่งๆได้เนี่ยมันต้องมีคุณสมบัติอะไรบางคนก็อาจจะบอกว่าต้องสูงบางคนบอกว่าต้องมีความเร็วนะฮะบางคนบอกว่าต้องมีความคล่องแคล่วอะไรต่างๆนะครับยกตัวอย่างเช่นความสูงเราจะทำให้ตัวเราสูงกว่านี้ได้อีกเหรอตามธรรมชาติก็คงจะไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับมุมมองของการลงทุนในปีนี้มันจะมีหลายแฟกเตอร์มันมีหลายตัวแปรที่มันเข้ามาเกี่ยวข้องเราอย่าไปยึดว่าเฮ้ย valuation ลงมาเท่านี้เราต้องซัดนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆเราควรจะต้องมองแบบยาวๆนะครับเพราะในท้ายที่สุดแล้วเหตุผลที่เราลงทุนเนี่ยเหตุผลจริงๆเนี่ยก็คือว่าอีก10ปี20ปีนับจากนี้ไปเราจะมีตังค์มากเพียงพอเราจะมีความมั่งคั่งมากเพียงพอที่เราจะใช้จ่ายในการใช้ชีวิตประจำวันหรือคนอยากจะเกษียณอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นการปรับ mindset วิธีคิดที่ทำให้เรานั้นลงทุนได้อย่างยั่งยืนแล้วก็ถูกต้องด้วยนะครับเอาคนไหนนะครับที่ชื่นชอบคนไหนที่ชื่นชอบอาจารย์แอนดรูเนี่ยนะครับฝากกดไลค์และกดแชร์กันด้วยวันนี้ได้ความรู้กันไปเต็มๆทางฝั่งของ Facebook แล้วก็ YouTube ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวขอดูหน่อยนะฮะว่าเป็นอย่างไรนะครับคุณนพสินฮะคุณนพสินบอกว่า As a foreigner and the investor, what do you think about the EEC project? Is it like, it's going to work in Thailand or? It's one of the hardest things that any government has is to try to create a cluster, to try to create a new city, to try to bring
investment into an area very, very difficult. So the probability of it being successful is very low, in my opinion. What about in terms of the effect by the COVID-19? Is that going to be like the factor that the investors would move, for example, from China to the other places, including Thailand, to diversify their business and stuff? I think this raises a really good point, which is, remember, China is on the road to recovery. I talk to a lot of my friends because I did my PhD in China. So I have friends there that I talk to regularly, and the cities are back to normal. So if you're looking at business, if you're looking at investment, or if you're looking at investment coming outside of a country, China is much more poised for that recovery. And I would highlight, remember, the Chinese stock market is now starting to open up. China shares are starting to be included into the global indices in a very small way, but step by step. Eventually, they'll go from 0 to about 40% of the overall basket markets. And that's huge. And that basically, if you look at China right now, they have about 3,400 companies listed in the stock market. 3,000 of those companies are large and liquid. In Thailand, we only have 50? 100. No, we have 120 companies. By the same measure, we have about 120 companies that are large and liquid. So some young people ask me about a career in finance. I said, if I was you, I'd go straight to Shanghai or Shenzhen. Because within 5 years, China will have more large and liquid companies to invest in than America. That's my prediction. Would Mr. President would allow that? Mr. Trump? He's not going to be president forever. Okay, that's a good point. Yeah. เมื่อกี้คุยกันแซวเล่นนะครับแซวเล่นถึงมุมมองการลงทุนการโยกย้ายเม็ดเงินนะครับเพราะว่าท่านนี้คุณนพสินนะครับบอกว่าอาจารย์แอนดรูคิดยังไงกับโครงการ EEC นะครับถ้ามองโดยภาพรวมนะครับไม่อิงการเมืองนะเอาภาพรวมของการลงทุนเนี่ยก็จะบอกนะครับว่าจริงๆแล้วโอกาสในการที่ประสบความสำเร็จถามว่ามีไหมมันคงมีนะครับแต่ว่าเยอะไหมก็คงไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับแต่ว่าผมก็ถามว่าแล้วโควิด -19 มันอาจจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนอะไรหรือเปล่านะครับของเม็ดเงินอาจจะมีการโยกย้ายอะไรต่างๆนะครับอาจารย์แอนดรูก็บอกอย่างนี้ครับมีเพื่อนนะครับแล้วก็อาจารย์แอนดรูเนี่ยจริงๆเคยสอนอยู่ที่ประเทศจีนด้วยนะครับก็บอกนะฮะมีเพื่อนอยู่ที่นู่นนะครับเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยทุกอย่างมันเริ่มกลับมาเป็นปกติละหรือถ้าเป็นในมุมของการลงทุนนะครับก็จะเห็นนะฮะว่าตลาดในประเทศจีนเนี่ยตอนนี้เนี่ยกำลังเปิดมากขึ้นหมายความว่ายังไงไปดูบริษัทหลายๆบริษัทนะครับของประเทศจีนเนี่ยตอนนี้ทั้งใหญ่แล้วก็มีความสภาพคล่องสูงมากๆนั้นต่างชาติเขาชอบครับหรือว่าในเวทีตลาดโลกเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็เริ่มที่จะเปิดรับตลาดหมายถึงว่าบริษัทจีนนะครับให้ไปอยู่ในตัวอินเด็กซ์มากยิ่งขึ้นเราก็ได้ยินข่าวมาเรื่อยๆนะครับว่าไอ้ตัวพูลนะฮะหรือตัวบาสเกตเนี่ยมันเริ่มที่จะทยอยนะครับให้ทางฝั่งของตลาดหุ้นจีนเนี่ยเปิดมากขึ้นนะครับ MSCI นะครับก็คงจะเป็นหนึ่งในนั้นอยู่เหมือนกันเนี่ยนะครับซึ่งอนาคตเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเพิ่มมากขึ้นอีกเปรียบเทียบกับเมืองไทยที่เมืองจีนเนี่ยเขามี 3,000 กว่าบริษัทนะที่ใหญ่และมีสภาพคล่องนะครับแต่อย่างเมืองไทยตอนนี้ถ้าเปรียบเทียบกันโดยเกณฑ์วัดใกล้ๆกันมีแค่120เองนะครับเพราะฉะนั้นแซวเล่นกันว่าถ้าอยากจะเรียนจบหรือว่าอยากจะไปเรียนแล้วก็ไปทำงานที่ไหนเนี่ยอาจารย์ดูบอกว่าให้ไปที่เมืองจีนไปที่เซินเจิ้นเลยนะครับโอเคคุณโซบอลเลอร์นะฮะคุณโซบอลเลอร์จาก YouTube นะฮะคนไหนที่ดู YouTube ฝากกด subscribe หน่อยนะฮะคนไหนที่ชื่นชอบอาจารย์แอนดูกดเข้ามาหน่อยนะฮะ Do you think the surge in the US equity market for the past month is overly optimistic compared to like for example the fundamentally? Yes, the answer to that, the simple answer is yes, but remember it's two factors. You've had 10 years of a bull market. There's still plenty of people that think that a bull market could continue. There's still plenty of people that think buy and hold, buy and hold, buy and hold, and that's all they say. That's the first thing. The second thing is that anytime that you bring so much liquidity into a market and so much buying, whether that's corporate bonds or whether that's money that's going into people's pockets,
the market can't help but go up. It has to go up. So it is temporary, in my opinion. ครับท่านนี้ถามน่าสนใจนะคือคุณโซบอลเลอร์บอกว่าการที่ตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยมันขึ้นมาพอสมควรเนี่ยนะครับในช่วงตลอดเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเฮ้ยมันเวอร์ไปหรือเปล่ามองโลกในแง่ดีเกินไปหรือเปล่าอาจารย์ดูตอบว่าใช่ครับถูกต้องคือคิดว่ามองโลกในแง่ดีเกินไปแต่ว่ามันก็อาจจะเป็น2ค่ายแหละค่ายหนึ่งอาจจะบอกว่าตลาดหุ้นอเมริกาที่มันขึ้นมาเป็น10ปีเนี่ยมันก็มีโอกาสไปต่อได้มีคนเชื่ออย่างนั้นนะฮะอยู่ที่อเมริกามีคนเชื่ออย่างนั้นนะครับอย่างที่2การที่รัฐบาลอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็มีการใช้มาตรการเยอะมากมายแล้วก็ส่วนหนึ่งอย่างที่เราเห็นนะครับเขาพิมพ์เงินเพื่อไปซื้อไอ้พวกพันธบัตรอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ช่วยไม่ได้ครับคือสภาพคล่องมันล้นมันก็ไปดันในส่วนของตัวตลาดหุ้นให้เพิ่มขึ้นมาได้นะครับ but when we have a look at the the profits of the technology stocks in the US it's pretty good if you strip out the 5 top technology stocks out of the US market it's a disaster. It's just being supported by highly profitable tech stocks like Facebook, Amazon, Google, Microsoft. Microsoft. These, if you take these out, you're not, then you're really in trouble. โอเคนะครับเมื่อกี้ผมเลยถามต่อเนื่องนิดนึงว่าแต่ว่าผลประกอบการที่ทยอยประกาศออกมาโดยเฉพาะกลุ่มหุ้นเทคโนโลยีมันก็ดูดีเนี่ยอาจารย์ดูก็เลยสวนกลับมานิดๆนะครับบอกว่าก็มันก็ดีเฉพาะ 5-6 ตัวนี้แหละนะครับลองเอาดึงไอ้ 5-6 ตัวนี้ออกไปสิที่เหลือย่อยยับนะครับสั้นๆอย่างนั้นแล้วกันนะฮะโอเคนะฮะเราคุยกันมาพอสมควรแล้วล่ะเดี๋ยวผมขออีกสัก 1-2 คำถามนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะยาวกันจนเกินไปนะครับแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเราก็ชวนอาจารย์แอนดรูมาคุยอีกนะครับโอเคเดี๋ยวขอไล่ไปดูหน่อยนะฮะว่าคือบางท่านเนี่ยเขาจะคอมเมนต์เข้ามาเฉยๆนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ดูว่ามีคำถามอะไรไหมนะฮะคุณสุขสันต์บอกว่า Do you think that the dividend yield of the stock is important or not? The dividend yield is to me not that important, especially this year. Well, especially that question, there has to be a little bit more detail to that question. But let's just think about take Microsoft, take Walmart. They went from decades with no dividend, so dividend yield was 0. Would you have not invested in it? Look at Amazon. Dividend yield was 0. So dividend yield is one measure, but it's not the only measure. I think that what's important if you're looking at dividend, you should be looking at free cash flow, and that's where I taught you many years ago about free cash flow, and I teach students all the time through the valuation masterclass the idea of you've got to focus on free cash flow, and then the decision to pay the dividend is just another management or board level decision. But the question is, how much free cash flow does the company generate? So yes, it's important. I'm not saying it's not important, but I would say it's not as important as it may appear. ครับคำถามท่านนี้บอกว่าไอ้เรื่องของการจ่ายเงินปันผลเนี่ยมันสำคัญมากน้อยแค่ไหนอย่างไรในมุมมองของอาจารย์แอนดรูนะครับคือถ้ามองโอกาสในการลงทุนเอาแบบยาวๆเลยนะอาจารย์แอนดรูก็ยกตัวอย่างเช่นในพวกหุ้นเทคโนโลยีต่างๆเช่น Amazon Microsoft มันก็มีช่วงหนึ่งโดยเฉพาะช่วงที่มันกำลังตั้งไข่ฮะเขาก็คงไม่จ่ายเพราะเขากำลังโกรธกำลังเติบโตอยู่ใช่ไหมก็คงไม่ได้จ่ายเงินปันผลอะไรออกมาถ้าเราไม่ได้ลงทุนหรือถ้าเรามองเฉพาะเรื่องของดีวิเดนด์เงินปันผลเนี่ยเราคงไม่ได้ลงทุนเราก็คงตกรถในหุ้น2ตัวนี้ซึ่งจริงเราก็ตกรถกันอยู่ใช่ไหมเราคงไม่มีคงไม่ได้ซื้อหรอกใช่ไหมไม่งั้นคงไม่เข้ามาฟัง แซวเล่นคืออย่างนี้ฮะคือถ้าสมมติเราดูเฉพาะเงินปันผลเพียงแค่มิติเดียวมันอาจจะทำให้เราพลาดโอกาสในการลงทุนก็ได้นะครับซึ่งทางด้านของอาจารย์ดูบอกว่าสิ่งที่อาจารย์ดูสอนผมตั้งแต่10 ปีที่แล้วและเดี๋ยวนี้ก็ยังสอนอยู่นะครับสอนท่านอื่นๆที่เป็นนักศึกษาเนี่ยก็คือให้ดู free cash flow อันเนี้ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ Okay, one last question. Right. Well, there are a lot of questions, but I'll tell you what, we can gather all the questions and I can do a follow-up video that I can share with you, and then we'll try to answer some of them, and then we'll come on again and we'll do some more. Yeah, sure. Because before we go to that question, I have 2 things that are in my mind that I'm thinking about. Number 1, is the U.S. going to face inflation or deflation? I think that's what we should talk about next time. Okay. And is the U.S. dollar going to stay strong or collapse? Wow. Those 2 topics, I think we should talk about next time. Okay. I'll note it down.
นะฮะตอนนี้มี2ท็อปิกแล้วนะครับเดี๋ยวกลับมาคุยกับอาจารย์ดูว่าข้อที่1อัตราเงินเฟ้อนะฮะหรือภาวะเงินฝืดกำลังจะเกิดขึ้นในอเมริกาข้อที่2สกุลเงินดอลลาร์จะอยู่หรือจะไปเดี๋ยวครั้งหน้าคุยกันนะครับโอเค one last question from คุณ Gigs สวัสดีครับอาจารย์แอนดรู May I ask you to share your opinion about the after the COVID-19 which business is going to be the next leader Can you tell us? It's very hard to predict, right? That's very hard. I mean, I think one of the things we're definitely seeing is online. You know, the whole area of online. Right. Even for my coffee business, many companies like myself are struggling to make a presence online. So any business that and if let me answer that question this way. Mm-hmm. If I was a young guy and I was starting up a business today in Bangkok, what business would I start? I'll tell you what I'd start. I would start a restaurant. And people would say, well, why would you start a restaurant? Yeah. But my restaurant would be basically think about a shop house with a kitchen, no tables, no chairs. Amazing recipes, amazing branding. And then we don't have any customers come to our shop. That shop house delivers using all the great services we have now, like Grab and Line and all of these, and percentage of these distribution channels that we have now that we didn't have 5 or 10 years ago. So anybody that's taking advantage and outsourcing their distribution, I think is very valuable because it allows them to focus in. And many restaurants are trying to do delivery, but they're adding delivery onto their restaurant operation. If I was a young person now, I would build a restaurant operation completely around the area of delivery. And therefore, just like pizza company or whatever, where we have many, many branches, the branches would be the kitchens that would distribute in that area. That would be my business that I would invest in. But somebody who has that one. Yeah, but you have to rely on the platforms, and you have to pay a higher GP. Next year they might ask you to pay 40% of your revenue and stuff. I think that you have to think about a shift. It's a major shift. And the point is that if you design your restaurant around efficiency and not having to deal with the customers coming in. Many companies and many restaurants, they have to deal with the customer coming in and delivery. They're not geared for it. Build a restaurant that is built for that delivery, and that cost is not that high. Oh, I see what you mean. Okay นะครับเมื่อกี้มีท่านหนึ่งถามคนกิ๊กถามมาดีมากนะครับตอบยากแต่อาจารย์ดูตอบได้นะครับก็คือว่าลองช่วยวิเคราะห์หน่อยสิว่าโลกหลังโควิดเนี่ยธุรกิจไหนจะเป็นผู้นำโอ้โหคำถามนี้เนี่ยโอ้โหสุดยอดมากนะครับ billionaire question นะครับเป็นคำถามที่ยากมากนะครับแต่ว่าอาจารย์ดูตอบนี้ครับบอกว่าถ้าเป็นคนหนุ่มคนสาวอยู่นะแล้วลองจินตนาการดูสิถ้าสมมุติว่าอยากจะเริ่มทำธุรกิจใหม่ๆเลยนะครับในกรุงเทพก็ได้เอาอย่างนี้แล้วกันอยากจะทำธุรกิจอะไรนะครับอาจารย์ดูก็ตอบทันทีเลยนะครับบอกว่าถ้าเป็นอาจารย์แอนดูเองอยากจะทำร้านอาหารแต่ว่าต้องเป็นร้านอาหารแบบใหม่นะไม่ใช่ร้านอาหารที่คนจะมานั่งอะไรอย่างนี้มันต้องคิดใหม่ทำใหม่ละยุคโควิด -19 เข้ามาเนี่ยอาจจะต้องทำโอเปอเรชั่นข้างในนะครับให้เหมาะสำหรับการที่จะไปส่ง delivery นะครับซึ่งไม่มีโต๊ะไม่มีเก้าอี้นะครับแล้วการบริการอะไรต่างๆจริงๆก็จัดหนักจัดเต็มนะในเรื่องของการที่จะส่งต่อให้กับทางฝั่งของพวกแพลตฟอร์มต่างๆนะครับเช่นนะครับพวก Grab พวก Line Man Food Panda อะไรต่างๆนะครับเพราะว่าเราจะได้เหมือนกับตัดปัญหาโอเปอเรชั่นที่เราจะต้องไปปวดหัวกับเรื่องของการส่งนะถูกไหมฮะเพื่อที่เราจะได้โฟกัสกับสิ่งที่เราสามารถทำได้ดีเช่นพวกเมนูอาหารอะไรต่างๆทำให้มันอร่อยไปเลยนะครับผมก็เลยถามไปว่าเฮ้ยอย่างนี้มันก็ต้องไปพึ่งพาแพลตฟอร์มเหล่านั้นสิในท้ายที่สุดแพลตฟอร์มเหล่านั้นถ้าเขาบอกว่าเฮ้ยเฮียตอนนี้เฮียจ่ายอยู่ 35% เนี่ยปีหน้าถ้าผมขอขึ้น 40% เนี่ยเฮียจะว่ายังไงคือถ้ามันเป็นระบบแบบนี้เนี่ยสุดท้ายเราต้องจ่ายเขามากขึ้นเรื่อยๆเราอาจจะไม่เหลือนะอาจารย์แอนดูตอบทันทีเลยนะครับอาจารย์แอนดูบอกว่าโอเคเอาละคือมันอาจจะต้องจ่ายแพงขึ้นก็จริงนะแต่เราก็ไม่ต้องไปปวดหัวกับสิ่งเหล่านั้นแล้วเราโฟกัสกับเรื่องของประสิทธิภาพในการทำร้านอาหารให้มันดี
ตรงนี้ก็จะเป็นหนทางในการอยู่รอดนะครับโอเค And you can take a lesson from Mr. Tan, who did Oishi. What was unique about Oishi at the time? It was the first consumer product that was distributed almost exclusively through the modern retail trade, through 7-Eleven. And he used the advantage of that trade and that system of, that he didn't have anything but delivery to a distribution center, and then 7-Eleven distributed internally. And so using new distribution methods and new distribution tools, I think has some advantage these days. Okay, I see นะครับอาจารย์ดูยกตัวอย่าง compare that to Pepsi. Okay. When Mr. Tan started Oishi many years ago, he could have started like Pepsi and bought a lot of trucks, done a lot of deliveries to a lot of different outlets. No, he went straight to 7-Eleven and he went to that. And so he eliminated the whole process of retail distribution. And that's what you can do in the restaurant business. โอเคนะครับเป็นอีกหนึ่งมุมมองที่น่าสนใจอาจารย์แอนดูเนี่ยอยู่เมืองไทยมานานนะครับ How many years have you been here for? 28 years. 28 years 28 ปีเพราะฉะนั้นเข้าใจบริบททุกอย่างนะครับอาจารย์แอนดูบอกอย่างนี้ครับเปรียบเทียบกับคุณตันสมัยก่อนคือโออิชินะครับคุณตันแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยท่านใช้ประโยชน์เรื่องของ distribution channel นะครับเช่นคือแทนที่จะไปทำเหมือนกับอีกค่ายหนึ่งแล้วกันไม่ต้องเอ่ยชื่อนะครับแต่อาจารย์แอนดูเอ่ยไปละเมื่อกี้นะครับแต่ไม่ต้องเอ่ยชื่อนะไม่ต้องเอ่ยชื่อคือคู่แข่งสมัยก่อนนะครับคือคู่แข่งเจ้านั้นเป็นเจ้าใหญ่มากสายป่านยาวมากเพราะฉะนั้นเขาซื้อรถบรรทุกซื้อนู่นซื้อนี่โหเม็ดเงินลงทุนมันมหาศาลมากแต่คุณเฮียตันเนี่ยคิดใหม่ทำใหม่ก็ในเมื่อเขามี distribution channel นะครับก็คือพวก 7-Eleven อะไรต่างๆก็ใช้ประโยชน์ไปสิจ่ายตังค์ก็จ่ายไปสินะครับเพราะว่าในเมื่อ 7-Eleven เขาแข็งแรงอยู่แล้วนะแล้วเวลาในเรื่องของหลังบ้านเนี่ยฐานะของคุณตันก็แค่ส่งไอ้พวกชาเขียวเนี่ยนะฮะเอาไปที่ตัว DC ศูนย์กระจายสินค้าที่เดียวแล้วข้างในเนี่ย 7-Eleven เขาก็กระจายกันไปเองมันเบาลงเยอะนะครับแล้วคุณตันเองก็ไปโฟกัสในเรื่องของการผลิตแล้วก็ทำให้มันดีที่สุดแล้วก็ทำให้ในเรื่องของประสิทธิภาพของการผลิตมันลีนนะครับให้มันมีต้นทุนที่ถูกลงมาในขณะที่ก็ได้ของหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่ดีมากๆอันนี้เป็นอีกแนวความคิดหนึ่งซึ่งอาจารย์ดูบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ในเมื่อคุณทำกับไอ้ตรงนี้ได้แล้วเป็น first mover ด้วยนะครับสำหรับตลาดที่เขาทำอยู่เนี่ยร้านอาหารมันก็น่าจะทำได้เหมือนกันนะโอเคว้าว A lot of things. It's great. Yeah, a lot of things. A lot of questions. I want to tell you about my book. Sure. And your course as well? Yeah, of course. So yeah, go ahead. Basically, I have 5 nieces. When my nieces were young, they asked me, Uncle Andrew, how do I get rich in the stock market? Wow, that's a wise question. Yeah, that's a very good question. And it's a difficult question. Why? Because my nieces aren't that interested in the stock market. They're not interested in picking stocks. They're not interested in watching the news, but they want to get rich in the stock market. Oh, so okay. I spent a lot of time thinking about how I could take all of my knowledge from all these years and narrow it down to the smallest thing. And I basically wrote out lots of notes and I created a PowerPoint presentation. And for each of my nieces, when they turned 18, I gave them $3,000 and I helped them set up an account at Vanguard in America. Whoa. And then I taught them how to invest. And I wrote this book about that. Okay. And I never published it in Thailand because I just was focused on the US market. But now I've published it as an online course in Thailand in Thai language. In Thai language? In Thai language. So completely. You talk in Thai or well, I'm going to speak in English, but there's subtitles, there's glossaries, everything. Occasionally I'll speak in Thai. And that course comes, it's 4 hours of content. It comes with a whole plan so that they can follow exactly like my nieces are doing. And then it has a Facebook group where people can, once they get through the course, they can go into the Facebook group. And then we really try to help them think about building wealth for the long term, not about picking stocks, but about how do I build real wealth so that by the time I'm 40 or 50 or 60, I have enough money to be financially independent.
and that's the course. And I've just launched it. I've now got about 50 people in, and I'm gonna open it until Friday night midnight at this price, which is $49, so about 1,500 baht roughly. And then at the end of, and so I'm going to offer this to for your followers, and then at the end of Friday night I'm going to close the offer, and then I'm going to start increasing the price every week after that. So this is an offer specifically for your followers, and so check it out and see. And I think Alex has a link that he put into the comments. So you can go in, and of course, totally money back guarantee. I don't, if someone's not happy or something, I don't mind, but I don't get refunds because I work so hard to make it a comprehensive course. ครับโอเคคนไหนนะครับที่อยากจะเรียนรู้เรื่องของการลงทุนเมื่อสักครู่นี้อาจารย์ดูก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยจุดเริ่มต้นนะครับของการเขียนหนังสือเมื่อสักครู่นี้นะครับหรือแม้กระทั่งการทำคอร์สออนไลน์อะไรต่างๆเนี่ยก็มาจากการที่อยากจะสอนคุณหลานนะครับคือคุณหลานเนี่ยมาถามอาจารย์ดูว่าลุงครับลุงแอนดูต้องขาเป็นหลานสาวนะฮะลุงคะน่าจะรวยยังไงจากตลาดหุ้นนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้ไม่เคยสนใจเลยนะครับก็เลยเป็นที่มาของการที่ทำหนังสือตัวนี้แล้วก็รวมไปถึงคอร์สด้วยนะครับซึ่งมีราคาพิเศษด้วยนะครับเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวฟังไม่ผิดก็คือ49เหรียญนะฮะ 1,500 บาทเฉพาะศุกร์นี้เท่านั้นนะครับแล้วคุณอเล็กซานเดอร์นะฮะก็เขียนเข้ามาพิมพ์เข้ามาแล้วนะครับมีลิงก์ให้นะฮะถึงวันศุกร์นี้นะครับลดราคาให้นะครับตอนนี้จ่ายเพียงแค่ 1,500 บาทนะครับ49เหรียญนะศุกร์นี้เที่ยงคืนเท่านั้นถ้าไม่ทันสัปดาห์หน้าขึ้นราคาแล้วนะฮะแล้วสัปดาห์ต่อไปก็ขึ้นราคาด้วยนะครับยังไงเข้าไปอ่านรายละเอียดนิดนึงนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็นการเติมความรู้แหละนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วการลงทุนในความรู้นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ someone want to buy your book can they buy online they can get it on they can get the book on Amazon okay or they come over to my house and get one they have to pay mom โอเคนะครับซื้อหนังสือได้เมื่อกี้มีคนถามว่าซื้อหนังสือที่ไหนนะครับอาจารย์ดูบอกว่าซื้อที่ Amazon ได้นะครับเนี่ยฮะพิมพ์เข้ามาอยู่ในลิงก์ตรงนี้แล้วนะครับโอเค any last words that you would like to say to the audience well I just say that this COVID situation is going to pass okay and it's important that we focus on how we make ourselves better during this time and we come out of it stronger. So I just give my blessing to everybody and to you, Banpot, to come out of this better, stronger, faster. And thrive. Yeah. That's a good one. นะคำทิ้งท้ายเมื่อสักครู่นี้จากอาจารย์แอนดูนะครับก็บอกว่าโควิด -19 ในท้ายที่สุดเดี๋ยวมันมาแล้วเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแต่คำถามคือเราจะทำให้ตัวเราเองนะครับกลายเป็นคนที่เก่งขึ้นดีขึ้นได้อย่างไรอันนี้คือคำถามที่สำคัญที่สุดเพราะในท้ายที่สุดถ้าโควิดจบเราควรจะต้องเก่งขึ้นแล้วเราจะรุ่งโรจน์เราจะรุ่งเรืองนะครับเราจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับคุณคณิษาบอกว่า is it an online course It's an online courseออนไลน์นะครับคุณคณิษาออนไลน์นะฮะลองเข้าไปเช็คลองดูอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณมากนะฮะทั้ง Facebook ฝาก follow แล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยถ้าเป็นทางฝั่งของ YouTube นะครับฝากกด subscribe หน่อยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกมุมของการลงทุนและข้อมูลข่าวสารที่พร้อมจะเสิร์ฟให้กับทุกท่านเลยนะครับsomebody asked about next time that you're going to come to my Facebook live and YouTube live so let's do it let's do it Yeah. Okay. I think the later. Inflation and the currency. Boom. That's a good one. Yep. That's a good one. Yep. Okay. Yep. All right. Thank you. Yes. Thank you very much, Ajahn Andrew, for your insights. If the audience want to follow you on your page, what's your page? They can go. Yeah. Where should they go? They should follow me. Yep. Where? Yeah. That's a good question. They can follow me on Twitter at @andstotz ANDSTOTZ. And Stotz, your name. Yep. Okay. นะครับไปที่ Twitter ได้เลยนะฮะ They can just type my name into in the YouTube in the Google and they'll see many places they can contact me. LinkedIn.
โอเคไป follow กันได้นะครับตามช่องต่างๆกดเข้าไปใน Google นะครับพิมพ์ชื่อ Andrew Stotts เข้าไปนะฮะเดี๋ยวมันขึ้นมาหมดเลยนะครับ LinkedIn นะฮะหรือว่า Twitter หรือช่องทางอื่นด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดกันเนาะโอเคเอาละเราคุยกันพอสมควรแล้วนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่จะเป็นครั้งไหนนะฮะเมื่อไหร่อะไรยังไงหัวข้อเมื่อกี้บอกไปแล้วมี2หัวข้อติดเอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าคุยกันนะครับคนไหนที่ชื่นชอบฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ทำทุกอย่างเลยครับแล้วเดี๋ยวข้างหน้าผมเชิญอาจารย์แอนดรูมาคุยกันใหม่ครับวันนี้สวัสดีนะครับ thank you very much Thank you อาจารย์แอนดรู thank you and good night สวัสดีครับ Yes see you next time okay take care of yourself Yes all right ครับจนกว่าจะพบกันใหม่นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วก็เริ่มต้นวันนี้ดีที่สุดนะครับขอให้ทุกท่านมีสภาพในการใช้ชีวิตด้วยนี่คือถามทันทีโดยเพจถามอีกกับผมอีกบรรพต ธนาเพิ่มสุขครับสวัสดีครับ good night ครับ